guys, jadi THR aku tuh nambah banyak, jadi aku tuh mau review ke kalian. Oke. Nih guys, tuh. Tapi bukan isinya satu lembar itu. Tuh, singkat gitu loh. Sebentar aku ambil dulu ya. Nah, sebenarnya tuh amplopnya segini, tapi aku gabungin ke satu ini. Dan yang uang gede-gede di sini, ini uang 5.000-an semua. Oke guys. Nah, jadi aku mau review yang tebal banget ini. Kira-kira jeng. Banyak banget tuh. Gitu guys. Tuh ya, jadi aku totalin semua ini tuh. Semua ini totalnya ada 250.000. Masukin ya. Tuh. Gede banget. Ini yang 5.000-an. Tolong sini. Tuh guys. Nah, ini yang tipis tapi isinya banyak. Ya, tapi kayak dijumlahin jadi banyak. Ini kan 250 dan ini dia. Tuh. Ada 4 guys. Ada 4 tuh. Jadi 200. Berarti sebenarnya aku tuh punya bangku lah kan guys. Apa namanya, ATM, dan isinya di ATM itu ada 200. Berarti aku gabungin semuanya jadi 650. Oke guys, jadi segitu aja konten niatin THR aku. Makasih ya yang udah lihat, jangan lupa like. Dan kalian THR-nya berapa nih? Kalau THR-nya banyak, kalian like ya, soalnya nggak bisa komen. Bye.